World Food Program hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Ministériu Saúde no Ministériu Administrasaun Estatál realiza serimónia entrega sertifikadu ba klube eskolár ba edukasaun nutrisaun. Sertifikadu ne'e entrega ba estudante sira husi eskola tolu, hanesan EBC 123 Manleuana, EBC Farol no EBC Akadir 1, kinta-feira, loron 21 fulan Marsu ne'e. Aleinde entrega sertifikadu, World Food Program, WFP, entrega mós livru reseita merenda eskolár nian ba eskola sira. Enkuantu Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Jacinto Rigoberto de Deus, informa, ne'e hanesan eventu importante, WFP hanesan parseiru governu hala'o lansamentu ba klube eskolár ba edukasaun nutrisaun. Di'ak, ohin iha eventu importante ida ne'ebé maka parseiru governu ninian, liuliu WFP ninia country representative mak ne'e, mai halo lansamentu ida kona-ba nutrisaun, edukasaun klube ninian. Ne'ebé programa ida-ne'e importante la halimar, i mós fahe sertifikadu ba embaixadór labarik oan sira ne'ebé maka sai nu'udar embaixadór, ne'ebé hetan tiha ona treinamentu durante ne'e. I ao mesmo tempo atu distribui mós manuál menu reseitas ne'ebé maka uza ba merenda eskolár ninian, i ohin entrega ba eskola lubuk ida, i depois kontinuasaun, WFP sei fahe ba munisípiu sira ne'ebé maka durante ne'e servisu hamutuk hela ho governu. Maibé ne'e ba servisu hamutuk ho WFP. Ba governu ninian, programa merenda eskolár, programa ida ne'ebé mak importante, implementa tiha ona dezde tinan naruk kedas, mezmu ke komitmentu polítika, programa no planu asaun, orsamentu aloka, i governu esforsu an hodi halo koordenasaun entre liñas ministeriais sira ne'ebé maka relevante, i governu haka'as an hodi halo parseiru ho ita-nia parseiru sira para atu bele responde ba programa merenda eskolár ne'e tuir lei ne'ebé maka iha ho ninia dias úteis tinan ida ne'e nian. Maibé dala ruma sempre hasoru dezafius balu-balun iha ninia implementasaun durante tinan nia laran, i iha fatin balu-balun mós hasoru problema. Maibé mak ne'e, programa ida-ne'e programa importante, i governu kontinua nafatin atu haka'as an hodi hadi'a jestaun i hodi bele alkansa planu ne'ebé maka governu hakarak ba programa merenda eskolár, hodi redús malnutrisaun iha Timor, i no mós atu bele fó nutrisaun di'ak ba ita-nia oan sira ne'ebé mak foin hahú eskola, para sira bele hahú sira-nia eskola ne'e ho konsentrasaun, ho nutrisaun di'ak para bele garante sira-nia futuru ne'e bele aban-bainrua sai di'ak. Enkuantu Diretór Eskola Báziku Sentrál 123 Manleuana, Feliciano Domingos Tilman, hato'o agradese ba WFP ne'ebé organiza no fó ona formasaun ba sira-nia estudante. Em primeiro lugar, ami nu'udar responsavel husi Eskola EBC Manleuana atu hato'o obrigadu ba WFP ne'ebé organiza no fó formasaun ba ami-nia oan sira, ami-nia alunu sira, durante iha fulan rua liubá, ne'ebé ohin ita realiza kona-ba hanesan entrega sertifikadu. Sertifikadu ida-ne'e sai hanesan bukae ida ba ita-nia oan sira, atu motiva sira. Oinsá maka sira bele komprende lala'ok ai-han nutritivu ba sira-nia moris. Tanba ne'e importante liu ba ami-nia oan sira, ami-nia alunu sira ne'ebé tuir formasaun ida-ne'e, sira komprende ona katak liga ba ai-han nutritivu, durante fulan ida-ne'e sira komprende mais ou menus Iha lisaun sira-ne'e sira bele hatene ona katak liga ba nutrisaun, liga ba ai-han, ha'u sira komprende uitoan. Ne'ebé agora daudaun sira, orasaun sira atu simu sertifikadu kona-ba ida-ne'e. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.